Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted Drakes Schicksal uff Pälzisch. Mir gehn jetzt hier weiter nach derer grandiose Schießerei. Un ich bin mol wieder uff alles gefasst, was hier kummt. Un doch irgendwie net. Ja, warte mer mol ab, was do für weitere namenlose Handlanger uff uns warten. Das sin immer die Beschte. So namenlose Handlanger. Vor allem immer großartig, sin eigentlich agheuerte Söldner. Kommen die Typen ständig her. Ja, ewe. Aber die hän irgendwo e Nescht. Do muss jo jemand e ganze Armee agheuert hawwe. Un die Privatarmee bringt irgendwie en Scheißdreck gege en Einzelner. So. Das kann mer jo ach mache. Un das macht er einhändig, das Nochlade. Do kennt er nix. Das kann der alles. Wa, do is noch so einer. So. Ja, tät ich ach mol verflucht sage an deiner Stell. Wo bist du? Wie nennst du mich? Ja, wo seid ihr dann, Kerle? Hm? Hui, do seid ihr, Kerle. Okay. Na gut. So, haben wir das gemacht. So, un jetzt dich noch. Na, alla, das Ding scheint ja wohl doch was zu bringe. Sehr gut. Uah. Do is noch einer. Aber der is e bissel weiter fort. Wow. Von wege weiter fort. So, hui, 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 hui. Manometer. Ich hab gedacht, der wär irgendwo dahinter. Mann, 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 Mann. So, aber noch drei Schrotflinte-Munition. Net Muni-, ja doch, drei Schrotflinte-Munition, sehr gut. AK 47. Un die Pistole-Munition is wieder voll uffgelade. Un do gibt's natürlich was. En goldene Jaguar mitte im Dschungel. Naja, als Jaguar würd ich das jetzt net unbedingt bezeichne. Das sieht für mich eher wie en freundlicher Dino aus, aber na gut. Jaguar. Schick, schick. Ich nemm's auf jeden Fall mol mit. Un do draus hämmer die wichtige Lektion gelernt. Immer, immer umgucke. Okay, do kenne mer net hoch. Ich mag trotzdem gucke, ob ich hier net hochkraxle un irgendwas mache kann. Nee, das geht leider net. Ich glaub, die Knabe hämmer komplett hier ausgeraubt. Un jetzt hat sich wirklich gezeigt, dass es lohnenswert is, dass es lohnenswert is, hier die Schrotflinte dabei zu hawwe. En Schuss un dann sin die weg. Okay, do kann ich nix runnerschieße. Schade. Wär ach schä gewese, wenn. Net do owwe? Hab ich do irgendwas blitze sehe? Nee. Na gut, na gut. Dann gehn mer hier blauäugig weiter. So, jetzt is die Froch, do muss ich wahrscheinlich entlang, schätz ich jetzt mol, un do de Sprung. Dann kann ich do wieder mol Affe-Moves mache. Uah, okay, das war stürmisch. Das war stürmisch, Nathan. So. Un do muss ich wahrscheinlich von so weit wie möglich un spring. Gut. Ach ja, das is so e schäni Mischung aus Shooter un, hoppla, so e schäni Mischung aus Shooter un Assassin's Creed Action. Stürz runner. Stürz dramatisch in die Flut. Jawoll, das wolle mer doch sehe. Ach ja, das bedient zwar schon e gewisse Art von Klischee, aber irgendwie is trotzdem witzig. Es hätt jetzt nur noch gefehlt, dass er das mit dem Wilhelm-Schrei macht. So richtig, oh, und dann runnerstürze. Das wär großartig gewese. Na gut, do hämmer jetzt leider ach nix mehr, was mer nemme könnten. Ach ja, ach ja, ach ja. Do könnt mer vielleicht noch was mache. Naja, zur Not mache mer's halt noch emol. Mir können maximal in die Flute stürze. Ich will aber, dass du do noch hinnerspringst. Nee, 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 in die anner Richtung. In die anner Richtung, Drake. Na gut. Das willsch wohl net. Soll mer recht sei, probiere mer's mol so. Uah. Tot. Zack. Na gut, das hat er nimmi ausgehalte. Das war nummer zu hart. Dann müsse mer das annerscht löse. Dann müsse mer wohl hier entlang, ja. So geht's. So kriegen mer's gebacke. Schnell. Die Dinger halten net so viel aus. Dann müsse mer das wohl so mache. Ich hab gedacht, e etwas direkterer Weg wär ach möglich, aber offenbar net. Jetzt kommen bestimmt wieder so Handlanger. Nee, ausnahmsweise net. Na gut. Dann gehn mer do lang. Wow. Okay, das war net so gut. Ach du Scheiße, jetzt kommen die ja noch mit ihrem Humvee a. Also eil er sich, Nathan. Und die hän glücklicherweise Fass gelade. Und die Hub. Und natürlich bilden se Brück hier für uns. Scheiße. Net schlecht, net schlecht. Ach ja, der erschte Deel, der hat schon so viel Action und brachiale Szene. Ich free mich wirklich extrem uff die annere Deele noch. Wow. Das is net gut. Die vermischen mich doch grad total. Ach, do sin se. Do seid ihr, ihr Hanebambel. 50 Eliminierungen mit der 9 Millimeter und e Trophäe erhalten. 50 Eliminierungen, PM 9 Millimeter. In Kupfer war die Trophäe. Ja, cool. Schon 50 Handlanger so abgschnetzelt. Net schlecht, net schlecht. Der hat doch bestimmt was bei sich hier, der Handlanger. Ja, okay, ich kumm leider net an ihn dra. Kumm ich so an ihn dra? Nee, der is leider ein Habenichts. Das is etwas schad. Na gut, dann mache mer unsern Weg weiter. Dann gehn mer hier lang. Was hämmer hier Schönes? Nochmal Granat. Und Munition, die ich anscheinend net brauch. Und die Kischt kann ich aa net kaputt schlache. Do is noch 9 Millimeter Munition, die nemm ich dankend a. Ach ja, ach ja. Nee, ich free mich tierisch uff die ganze Reihe, muss ich ehrlich sage, auch wenn ich do etwas zynisch und ätzend bin zum alte Nathan. Aber es is definitiv schön, mal wieder so e tolles Abenteuerspiel zu spiele und vor allem, wenn ich Uncharted von direkt am Anfang starte kann. Do free ich mich echt sehr druff und wer mich ach extrem uff Uncharted 4 freue. Das hat jo wirklich nur gute Kritik gekriegt, wie ich das so gelese hab. Do free ich mich extremst druff uff den vierte Deel. Der soll ja ach sehr, sehr, sehr dynamisch sei. Silbernes Inka-Gefäß. Ich bin ma sicher, dass ich doch schon etliches verpasst hab. Und zerkratzt is es ach, aber es sieht großartig aus. Sehr, sehr schön gemacht. Und ma sollte definitiv auch immer die Umgebung agucke. Für all die Leute, die einfach nur der Storyline hinterherrennen und nix optional mache wollen, schämt euch. Das is die Entwickler net gewürdigt, wie ich find. Weil man sollte definitiv der Entwickler ach so Tribut zolle, indem ma ach ihr Umgebung, die se generieren, respektiert, wie ich find. Okay, do kann er jetzt so drüber klettern, nur weil's net der richtige Weg is. Mir soll's gleich sei. Huch, was mach ich denn hier für en Quatsch? Ah, Eliano. Zack. Und dann geh hoch, bevor se reißt, du Speckmann. Und do is unser Flugzeug. Zumindest e Deel devu. Ah, die Musik jetzt so. Oh. Do is der annere Deel devu und do sin die Söldner. Und die hän schon unnersucht. Na gut, dann macht's gut, ihr namenlosen Handlanger. Vor allem du. So. Sag ihm, dass ich ihn hasse. So. Wow. Du Action-Knilch, hör uff, dich hier zu drehe. Okay, zerfetzt hat's ihn aa noch. Und dazu diese kolumbianische Kartellmusik. Würd mich ach net wundere, wenn die tatsächlich von em Kartell wären. Irgendwo is e Granate. Ah, do hinne. Irgendwo in de Pampa. Das soll mir recht sei. So liegt se gut, die Granat. Okay. Das waren die wieder weniger. Ich weeß net. Kann ich eigentlich so lautlose Eliminierunge? Ach, Mist. Kann ich ach so lautlose Eliminierunge durchführe? Wo seid ihr dann? Ich höre, dass geschossen wird, aber es wird nicht mehr gestorben. Net die. Schießen, schießen, sterben, sterben. Schießen, schießen, sterben, sterben. Okay. Ja, die Musik wird jetzt auch etwas actiongeladener. Sehr schön. Pistole-Muni nehm ich liebend gern immer wieder. Hoppala. Nee, do rum will ich. Du Stinktier. Dich mach ich fertig. So, na also, und der hat sich sogar noch gedreht. Das war en Kill mit Kür. So, weiter geht's. Sieht nicht gut aus. Sieht net gut aus, das stimmt. Dankeschön, Dankeschön. Ich weiß, das is etwas redundant, hier sich bei der Leiche zu bedanke, aber ich find, das sollt ma einfach so der Höflichkeit wege mache. Dann kletter ma do hoch, das kann der ach. Senkrecht an dem Seil hochklettern, kein Problem. Cool. Oh nein. Elena. Wie seelelos der das gesagt hat. Cool. Als hätt er noch nie so Schatzkart gesehe. Der alte Grabräuber. So. Ach, natürlich. Wo kommt denn ihr wieder her, ihr Buwe? So. Irgendwo muss so en Nescht aus hässliche Söldner gewwe. Manometer. So, na also. Los geht's. Jo, los geht's. Ich bin echt net der beschte Schütze, das beton ich ach in jedem Let's Play, wo's um sowas geht. Ich bin sogar en hundsmiserabler Schütze. Ja, komm. Ich schieß dich jetzt mal einfach so über de Haufe. Einfach nur so als Leihgabe. Kann ma ja ach mache. Spricht ja nix dagege. Oh. Na gut, so wird's ach gemacht. So kenn ma das ach mache. Ja, hör doch mal uff. So, dich zuerscht und jetzt mach. Ach, tät ich so net sache. Das wird dir wehtun. Schade, dass das irgendwie so e bissel bauchrednermäßig gelöst is. Dass er dabei net de Mund bewegt. Das is etwas schad. Aber ma kann net alles hawwe, vor allem net beim Spiel, was schon tatsächlich e paar Jährche uffm Buckel hat. In dem Fall wirklich tatsächlich schon 10 Jährche uffm Buckel. Okay. Hey, jetzt hört's aber uff. Mensch. Ihr seid aber ach hartnäckig, Leits. So. Okay. Die hen jetzt gesprengt. Och, ob ich tot bin, das wird sich noch zeige. Oh, andere Richtung, Nathan. So, hui, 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 hui. Uah. Uah. Ich sollte dringendst in Deckung gehe. Boah, jetzt wird's aber echt heftig hier. Uah, okay. Mist. Do lacht er, do kennt er nix, der Säckel. Und schießt noch weiter druff. Na alla. Dann mache mer das noch emol. Ich seh ihn. Du duscht mer leed, wenn ich's Letschte bin, was du siehscht, mein Lieber. Da ist er. Auf ihn, Freunde. Schnappt ihn euch. Halt die Gosch. Uah. Mist, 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 Mist. Das war blöd, das war blöd, das war blöd. Das war blöd, das war so blöd. Und jetzt bin ich tot. Mist. Ja, das dauert bei mir noch e Weilche, bis ich das wirklich richtig gebacke krieg. Das kommt halt davor, wenn man net so wirklich der beschte Schütze is. Los geht's. Jo. Ich hätt ja ach e Granat schmeiße könne, ich Held. Was mer jetzt ach so erscht wieder klar wird. Komm her, ich bring dich um. So, na alla. Ja, ich bin manchmal echt en Held. Ich hätt natürlich ach locker Granat schmeiße könne. Aber stattdesse mach ich lieber so ferz. Un geh 20.000 Mol druff. Ja, das is manchmal wirklich, is es wie verhext. Do denk ich dann an so en Quatsch. Un manchmal denk ich ach überhaupt net im Eifer des Gefechts dra. Un ich find definitiv, ich sollt ach mol Granate verwende, wenn wirklich so viele Gegner kommen. Ui! Uh. Hoppla. Muss vorsichtig sein. Ja, das solltest du. Warum is jetzt der Untertitel wieder ei? Das find ich net gut. Anzeige. Nee, dann war das Audio. Ausgabe. Nee, das war's net. Lautstärke. Sprachausgabe. Nö, das is so nach wie vor alles toll. Spiel. Untertitel. Die mache mer wieder aus. Ich find, das wirkt ach ohne Untertitel eigentlich ganz gut so. Uiuiui. Ja gut, wenn der so blöd is un do hie rennt, aber ja, der Ozean is ach sehr, sehr geil gemacht. Gefällt mer gut. Gefällt mer richtig gut. Okay, die Sache kann ich irgendwie uffnemme. Halt durch, Elena. Okay, do misse mer hie. Na gut, dann mache mer mol weiter. Ich rette dich mit meiner affenartigen Action. So, komm. Wirst jetzt befreit von deinem Tarzan. Un hua, un hua. Sadala. Un gib ihm. Na? Geht das net? Ah ja, ich seh, dass es do owwe weitergeht, ja. Genau, so muss das geregelt werre. Un do könnt ich mich falle losse, wenn ich Glück hab. Ja. Okay, sehr gut. Geht's hier weiter. Halli, hallo. Au. So en dämliche Todesschrei wollt ich jetzt aber ach net ins Nirvana gehe. Wow, do hat er einer was Stärkeres. Oh. Hallo. Hallo, Kumpel. Der hat dort einer etwas stärkeres Kaliber, glaub ich, der do. Den sollt ich zuerscht erledige. Oh, das wird dir wehtun. Ja, das denk ich doch ach. Das soll's ja ach. Okay, was hän die? Knarremunition. Normale Knarremunition wieder. Sehr, sehr gut. Un do sin eigentlich ach Falle hier noch, seh ich. Ach, ich mach das mol einfach so just for fun. Gibt's nix mehr, okay. Dummkopp. Nee, das war net sehr klug. Das mache mer doch gleich mol besser. Uah. Ja, so viel zu besser. Kopfschuss krieg ich net gleich hier. Das war net gut. Jetzt reicht's mir, ja. So, einer weg. So, der do. Dann der Knabe. Wow. Ja, Kerl, das war fies. So, wo bist du? Wo bist du? So, Blödmann. Na, alla. Okay. So, un jetzt? So, do hinne is noch einer. Na, alla. Gut. Los geht's. Los geht's. Genau. Okay, kann ich das Ding irgendwie vorher auslöse oder so, indem ich druff schieß? Ja, tatsächlich. Das is cool. So wird's gemacht. Dann sollt ich gucke, dass ich die Dinger ausgelöst krieg. Uah, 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 uah. So, na alla. Wow. Koscht zwar Menge Munition, aber das is es wert. So. Un du? Cool. Nee. Cool. Na gut. Du hoscht nix mehr parat? Doch, du hoscht noch e bissel Pistole-Munition dabei. Un ich mag Munition. Ich glaub, ihr habt ach noch e bissel was gehabt, oder? Do war nur damals vor e paar Sekunde mei Inventar voll. Ach, egal. Des kriege mer schon hie. Un ich jetzt sag, ihr liewe Leit, an derer Stell mach ich wieder en Cut un mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Uncharted Drakes Schicksal uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje. Eiern Yankee.